Бүгүн республика Ил Дарханын ыйааҕынан архитектура уонна тутуу комплексын министринэн Вера Кузакова ананна. Саҥа анаммыт министр Красноярскай кыраайтан төрүттээх 1991 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрбит. Геология салаатынан идэлээх буолан Якутремстрой, Якутмежрайгаз, Якут-ТИСИС тэрилтэлэргэ үлэлээбит. 1995 сыллаахха Саха сирин архитектураҕа уонна тутууга государственнай надзорун управлениетыгар үлэлии кэлэр, 2004 сыллаахтан бу тэрилтэни салайар. Онон Вера Кузакованы тутуу уонна архитектура салаатыгар киэҥ билиилээх салайааччы быһыытынан бэлиэтииллэр. Санкт-Петербург куоракка Россия регионнарыгар уонна куораттарыгар стратегическай былааннааһын, стратегиялары уонна өйдөбүллэри саҥардааһын 13 Россиятааҕы форум аһылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, бу улахан тэрээһини сыллата дойду бырабыыталыстыбата көҕүлээн ыытар. Быйылгы көрсүһүүгэ аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир региональнай уонна муниципальнай стратегиялары тобулуохтаахтар. Итиэннэ форум сүрүн темата 172 федеральнай сокуоҥҥа туһуланна. Тэрээһин иитинэн пленарнай мунньахтар уонна төгүрүк остуоллар ыытылыннылар, манна государственнай былаас бэрэстэбиитэллэрэ уонна 10 федеральнай округ бөлөхтөрө ыҥырылыннылар. Саха сирин делегацията эмиэ көхтөөхтүк кыттар. Билигин улуус-улуус аайы муҥхалааһын үгэнэ үгэс курдук хас нэһилиэк аайы анаан-минээн дьарыктанар дьон бааллара. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ биир маннык киһинэн Анатолий Сызых буолар. Бу күннэргэ муҥха диэн баран бугуһуйа сылдьар Анатолий Сызых үүнэр өрөбүллэргэ Чөркөөх Молоҕоойутугар түһүөхтээх муҥхатын бэрийэр түбүккэ сылдьар. Сүүстүү миэтэрэ кынаттаах өссө 10 сыллааҕыта таҥыллыбыт бэйэтэ күлэн этэринэн оччотооҕу ааҕыынан икки саҕынньах сыаналаах муҥхатынан көмүс хатырыктааҕы баста ини баспата ини. Бу кэм устата таах ууну суурайан ытыс да соттубут, күөх боллох тойонтон өрөһөлүү да күндүлэппит күннэрин ааҕан сиппэккин. Үрдээх үчүгэйдик элбэх киһини аһаппыппыт дии саныыбын. Манна аҕыйах сыллааҕыта Богатырев Роман Романович хаһыакка таһаарыытынан икки күҥҥэ үрбэккэ туонна курдугу биһи таһааран биэрбит эбиппит. Аҥардас биир күөлтэн спиэгинэн 200-тэн тахса куулу 200 биэн киэхэ биирдии куулунан оннук үлэлэспиппит. Оттон балыкта биэрбитэ, байанайбыт онно тохсойбута биһиэхэ. Анатолий Егорович билиҥҥи муҥхалааһын үтүө да, мөкү да өрүтүн хото үллэстэр. Дьиҥ-чахчы үлэлиир киһи аҕыйаҕа, кытылга таах кэтэһэн кыһыл тылынан кыырар дьон элбэҕи сонньутар эрэ диэн санаатын үллэстэр. Инньэ гынан үлэлиир дьоннор сүрдээх хомойоллор, наһаа кыһыылаах баар буолар. Кинилэр бүтэн баран тэҥҥэ киирэн үллэстэллэр, итирик да баар буолар, туох да кистэлэҥэ суох. Талон диэн туох буолла дии, холобур, эн үлэлээбэккэ олороҥҥун киирэҥҥин хаччыгар атлаһаннар буолан дии, сөп дии. Но допустимо оттоһуга сыаналаах буолуохтаах диэммит өп. Икки мөһөх диэн ото билиҥҥи туохха билигин ырыынакпытыгар балтараа мөһөххө биир киилэни атылыыллар өп дии. Биһи буоллана икки мөһөххө биир куулу биэрэбит. Онон өбүгэбит үтүө үгэһин сиэрин-туомун кэспэккэ, күө-дьаа үлүмнэһэ муҥхалаан, эбэлэрбит күндүлүүр көмүс хатырыктаахтарынан өттүк хараланнахпыт, илии тутуурданнахпыт буоллун. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Хаҕыс сыһыаҥҥа түбэспит сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго суһаллык көмөлөһөр республикатааҕы сулууспа тэрилиннэ. Бу туһунан бүгүн суруналыыстарга пресс-конференция иһитиннэрдилэр. Анал сулууспа ыччат уонна дьиэ кэргэн социальнай-психологическай киинин иһинэн аһыллан, түөрт сүрүн хайысханан үлэлиэҕэ. Ол эбэтэр манна уустук балаһыанньаҕа түбэспит оҕолорго психологическай, социальнай, медицинскэй итиэннэ юридическай көмө оҥоһуллуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, ыччат уонна дьиэ кэргэн социальнай-психологическай киинэ билигин республика 17 улууһугар филиаллаах. Быйыл эбии Усуйаанаҕа уонна Абыйга аһыллыахтара. Ханнык баҕарар ыарахан түгэҥҥэ түбэспит оҕоҕо уонна кини дьиэ кэргэнигэр психолог көмөтө олус көдьүүстээх уонна тоҕоостоох буолар. Иккиһинэн былаана юрист көмөтө, ол эбэтэр правовой көмө. Үсүһүнэн былаана социальнай көмө, ол эбэтэр оҕо инникитин общество иннитигэр тахсарыгар уонна атаҕар туруутугар бу социальнай педагогтар өҥөлөрө. Уонна төрдүһүнэн медицина көмөтө. Хотугу сир эргимтэтигэр кинигэ тарҕаныытын кэҥэтии, ааҕыы култууратын үрдэтии итинник боппуруостары бу күннэргэ ыытыллар регионнар иккардыларынааҕы научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Тэрээһин иитинэн араас өрүттээх үлэ ыытыллар, ол иһигэр «Тыыннаах автограф» диэн быыстапка-дьаарбаҥка үгүс болҕомтону татта. Ийэ тыл имигэһин иҥэриммит суруйааччы Елена Слепцова-Куорсуннаах тус бэйэтинэн илии баттаабыт кинигэтэ аны бу кэмтэн ыла үгүс ыал дьиэтээҕи библиотекатын байытыаҕа. Күн сарсын үйэ аҥаардаах үбүлүөйүн бэлиэтиир айар үлэһит ааҕааччыларга утары уунар кэһиитэ, бэлэҕэ Аан талҕа диэн кэрэхсэбиллээх роман. Манна оттон саха интеллигенцията уонна саха иһигэр буолбут арааһынай өрө туруулар, революция инниттэн саҕалаан гражданскай сэрии уонна репрессия аһыллара барыта хабыллаллар. Ааттыын да тыыннаах автограф диэн сонун уонна сэргэх тэрээһин бу ааҕааччы уонна айар үлэһит иккардыгар быстыбат ситими бөҕөргөтүү, литература уонна ийэ тыл кэскилин туһугар өйү-санааны түмүү буолар. Тоҕо диэтэр суруйааччы ааҕааччылаах буоллаҕына айар уота тырымныыр. Онтон хомоҕой хоһоонньута, сэһэнньитэ суох олох тутахсыйар. Суруйааччы аймахха дьону ааҕааччылары кытта көрсүһүү мэлдьи үөрүүлээх диэххэ наада. Уонна бу көрөргө эдэр ыччат үрдээх элбэх кэлбит, саастаах да дьон бааллар. Кэнники кэмҥэ кинигэни бэчээттээһин биллэрдик кэҥээтэ. Аҥаардас бу сыл тоҕус ыйын түмүгүнэн Бичик кинигэ кыһата 209 кинигэни таһаарбыт буоллаҕына, итинтэн 4,4 бырыһыана уус-уран айымньы. Ол гынан баран суруллубуту, бэчээттэммити Ким ааҕарый диэн ыйытыы дьыала биир өттө. Билигин кэнники чинчийэн ыытыылар көрдөрбүттэринэн киһи ааҕыыга күҥҥэ баара-суоҕа 9 мүнүүтэни биэрэр диэн. Онон ааҕыыга болҕомтолох кыччаата. Огономаттан киһи ааҕан киһи буолар. Кинигэ диэн этэргэ ыллыттан бараммат баай, туох баар билии-көрүү киһитэ кинигэттэн ылар, онон биһиги тэринэ саныыбыт. Кырдьык, сайдыы омнуолаах өрүтүттэн аҕыйах ахсааннаах омуктар литературалара сүүйтэрэр. Онуоха ордук көдьүүстээх суолунан биир кэлим каталогы оҥоруу буолар диэн научнай-практическай конференцияҕа ыйылынна. Каталогы оҥорууга Саха сирэ, Сибиир итиэннэ Уһук Илин уокуругун библиотекардара холбуу ылсан, саҥа кинигэ таҕыста да тутатына онно киллэрэн иһиэхтэрэ. Бу барыта Книгакан диэн сайт нөҥүө ааҕааччыга тиийиэҕэ. Биһи тылбыт оччоҕуна өр тыыннаах буолуоҕа били интернекка киирэр буоллаа дии. Хаха да тыла буоллун уонна кыра омуктар да тыллара буоллуннар. Биһи холобур хүрбэ биэс тылы барытын түмэхатыыбыт. Төһө да араас мунчаардар өрүт баар буоллар, дьон-сэргэ кинигэни ууруна сылдьан умсугуйан ааҕарын ситиһиигэ үлэ салҕанар. Биир оннук тэрээһинэн Тыыннаах автограф диэн бүгүҥҥү выставка-дьаарбаҥка буолан үгүс ааҕааччыны түмтэ. Авторы олох маннык тутан туран кэпсэтэ түһэн ылан өссө автограф ылар эбиккин. Онон мин маннык тэрээһини аһара сөбүлээтим. Суруйааччыны кытта сирэй көрсөн ирэ-хоро сэһэргэһии Саха сирин суруйааччыларын сойууһа тэриллибитэ 80 сылыгар ананна. Онуоха үгүс ааҕааччы маннык көрсүһүүнү үтүө үгэс быһыытынан сыллата ыытар баҕа санаатын эттэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сунтардааҕы анал коррекционнай оскуола бу үөрэх дьылыгар коллектив көмөтүнэн спортзал тутан үлэҕэ киллэрэн оҕолор дьарыктанар иллэҥ кэмнэрин атаара сирдэннилэр салгыы кэлэр сюжекка. Анисия Игнатьева Сунтаардааҕы анал коррекционнай оскуола сатабыллаах салайааччыта. Бу дуоһунаска олороот даҕаны аан бастаан Куокуну сириттэн дьиэ көһөрөн киллэрэн мастерской туттарбыта. Аны бу сайын 9 да 18-таах спортзалы олоххо киллэрдэ. Аһаамай күүс-көмө буолбут биһиэхэ Эдуард Егорович Филиппов биһиги аһаҥа эдэр баһылыкпыт. Кини буоллаҕына биһиэхэ бастатан туран өйөөбүтэ диэн ити бэйэлэрэ билиҥҥи программанан көтүллэр икки этээстээх дьиэтин көҥүллээбитэ. Спортзал олоххо киирбитигэр саамай үөрэр физкультура учуутала. Коррекционнай оскуола оҕо этин-хаанын эрчийэр, чөл-чэбдик олоҕу көҕүлээччи физкультура учуутала боростой көннөрү учуутал буолбатах. Кини Федор Федоров. Мас тардыыга Россия хас да төгүллээх чемпиона, аан дойду биир күүстээх мадьыныта. Федор Александрович бу оскуолаҕа үлэлии киирбитэ үһүс сыла. Оҕолор күшүй, самый главный биир спортзал оһох дьоҥҥо манежка мэлдьи бараллар, оҕолор аны ыарахаттары көстөрөтүбүт, а так билигин спортзал баар буолбутун кэннэ үөрэллэр оҕолорбут. Оскуола үөрэнээччилэрэ былырыыҥҥа диэри нэдиэлэҕэ 48 физкультура чааһын нэһилиэк биир түгэҕиттэн атын түгэҕэр алмаас манежка тиийэн үөрэнэллэрэ. Билигин сылаас, киэҥ-куоҥ спортзалга кыралыын-улаханныын сүүрэллэр, оонньууллар, араас секцияларынан дьарыктаналлар, ол түмүгэр эттиин-хаанныын сайдаллар. Биһиги бу залыммыт үчүгэй, күнү дьарыктанабыт. Мас тардыыга дьарыктанабыт, теннистиибит, киилэ штанга. Спортзал баар буолан оскуола биир баҕа санаата туолла. Аны кэлэр былаан биоһан миэстэлээх таас интернет дьиэтэ. Мария Кабельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Экстремал сүүрүк Петр Наумов Саха сиригэр этэҥҥэ эргиллэн кэллэ. Санатан этэр буоллахха, бу сайын хараҕынан инбэлиит спорт маастара Петр Семенович атырдьах ыйыгар Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах уһун кэмнээх сүүрүүтүн Ильмень күөлтэн саҕалаабыта уонна Россия Дьоруой куораттарынан сылдьан төрөөбүт дойдутугар көтөн кэллэ. Марафониһы Ньургуяна Егорова көрүстэ. Хас тиийбит сирин аайы Петр Семеновичка бу герой куораттарын курдук эн эмиэ хорсун герой киһигин диэн сөҕө-махтайа көрсүбүттэр. 3805 километры тайаан сытар сири эт атаҕынан сүүрэн Петр Наумов, Ржев, Москва, Тула, Новороссийскай, Керчь, Севастополь курдук Россия герой куораттарынан ааста. Бирдии күҥҥэ түөрдөннүү биэһиннии биэрэстэни сүүрэр этим диэн кэпсиир. Насколько на чемпионат Европы я был. Там не просто участвовал, а награжден вот медалем. 4 года назад я из Калининграда пробег сделал Владивостока. Петр Наумов бастакы былаанынан Саха сиригэр тиийэ кэлиэхтээх этэ. Ол эрэн герой куораттарынан эргийбитэ ордук диэн чугас дьонун доҕотторун кытта быһаарыммыт. Москваттан Крымҥа дылы алталыы аҕыстыы ирээттээх саҥа суол туппуттар. Онон элбэх массыына быыһынан трассанан сүүрэр сэрэхтээх буолбут. Оннооҕор ыарахан кутталлаах түгэҥҥэ кытта түбэһэ сылдьыбыттаах. Биир түгэҥҥэ үс улахан массыына кэнниттэн биир массыына кэлэн кытыынан ааһан иһэр киһини кэлэн эмиэ оннук кэлиэскэбин хабырыйан кэпсээн ааспыта дьэ бу наһаа кылаҕа этэ наһаа ыарахан случай этэ ол курдук икки күн бардаҕым аайы хаамарам били көлүөһэм ордьу-ордьу буолан хаалан баала кокуруйбут буолан кэлиэскэ мараама кокуруйан хаалан нэдиэлэ курдук биэҕин эрэ көрбүтүм уонна покрышкам иккилии оҕоно-оҕоно кэскэн хаалар этэ. Бу уһун унньулуктаах айанын тухары экстремал сүүрүк малын-салын, аһын-үөлүн, утуйар-хонор тээбиринин барыта 78 киилэ таһаҕаһы сүгэ-көтөҕө сылдьыбыт. Бу иннинэ Петр Наумов икки улахан марафон оҥорбута: Байкал, Дьокуускай, Калининград, Владивосток хайысхаларынан. 2015 сылга Саха сирин улуустарынан сүүрэр баҕатын биллэрэр. Уже барыта сибээстээх, билсэр, көрсөр дьоннорго буолан иһэбин. Барым миигин бэриэттэн бэриэт кэлим иннинэ наар Окары көрсөннөр даже массыынанан илдьэн биэрэннэр дьэ оннук көрсүһүүнү кэрийэннэр дьону эргэни хомуйсаннар олох Бүгүн пресс-конференцияҕа Саха сирин спортка министрэ Михаил Гуляев көмүс чаһылаах правительственнай наҕарааданы уонна Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна Маны сэргэ бэтэрээннэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Владимир Слепцов республика бочуоттаах бэтэрээнэ диэн бэлиэлэри туттардылар. Бу курдук Петр Наумов хорсун санаатынан баҕа өттүнэн уоттаах сэриигэ геройдуу охтубут саллааттарга сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн ууран дойдутугар эргилиннэ. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.